Assam Aguli Lahar Kotoro Atharmura hachuk sakao kwdwkma sal romwi koksil samung kasawi tongkha it khogwi twlango hinwi. Lahar Kotorni simi it khogwi abono chips khwlaiwi phal tongkha hathirogo. Kwrak salo Atharmura hachugo dumper kupulung it chips khwlaijak aborokno kasulaikha amchaini lukurok. Amchaini lukurok swngmung khwlaikhe dumper mothornai sakha, itni chips Telimura Agulio khoroksa contractor Manoj Ghosh ni hwnwi. স্যার, আমার কইলে না, স্যার। না, কেন তুলতো না? না, আপনি কে? আপনি কে? স্যার, আমার এমনি পাঠাইছে আর কি। কে পাঠাইছে? কে পাঠাইছে? গাড়ির লগে পাঠাইছে, স্যার। একটু ফোন পরে। কে পাঠাইছে তো? কে পাঠাইছে তোমাকে? কে পাঠাইছে? মনোজ ঘোষ পাঠাইছে, স্যার। মনোজ ঘোষ। বাড়ি কোন জায়গা তাইনার? বাড়ি তেলিয়ামুড়া। উনি কি করে? স্যার, উনি কন্ট্রাক্টর। কন্ট্রাক্টর? কি নিচ্ছে এখানে? স্যার, চিপস কিনা হইতেছে আর কি, কিন্তু। বাতা থেকে কিনা গেছে? না স্যার, এখানে তারা ব্যস্ত। রাস্তায় থেকে কুড়িয়া কুড়িয়া রাস্তা ধ্বংস করে, তাই তো? Kwdwkma sal romwi Lahar Kotorni it khogwi chips khwlaiwi tongkha. Aboni uklogo samung khwlai tongkha a Manoj Ghosh. Amchaini a thairogo kwbangma project ni samung khwlaiwi tongkha a chips rok. Kaisa hamya samungni logio tabukni yaksi Congress kwthalaijakni o jamabo a Manoj Ghosh. Kaham khe naicherwi naikolnani bagwi sanlaimung khwlaikha amchaini lukurok. Bureau Report, Kokkhorang.